Cov no tej zaum tsis tau siav. Cov no yog lub 5 hlis mas siav na, txiv kuj yem. Txiv kuj yem ces zoo li no xwb tiag. Mus ev kiag ib re saud. Txiv kuj yem ces zoo li no xwb. Txiv kuj yem, kuj yem. Cov no yog cov txoob. Hav qhau, lub zeb, lub zeb lub cos, lub no yog lub cos, ces lub no yog lub zeb lawm. Lawv tej tsev ces zoo li no xwb tiag. Cov no yog txoob liab. Tom no yog hav tsawb hav qhau. Tej no ces tawm lawv tej qab tsib taug ces hav tsawb hav qhau, hav xyoob, nram puag nram no ces hav xyoob. Lawv muaj ib co puv luj nyob nram no. Lub no yog lawv lub txhab, txhab nplej, txhab nplej txhab pob kws. Txiv puv luj, txiv puv luj txiv tsawb hav xyoob. Tsob ntawm no, tsob ntawm no yog tsob, cov ntawm no yog tau khaub ruab. Tau khaub ruab ces zoo no xwb las. Zoo no tau khaub ruab xyoob. Lub no yog Hmoob lub lwj hlau. No lawv lub tsev ntaus hlau. Lub foob xab ces zoo li no xwb tiag. Ntawm no yog lawv lub lwj hlau, ces lawv ntaus tau riam tau txuas ces lawv muab tso hauv no. Ces tom no ces yog lawv cov txiv puv luj. Tsob no ces yog tsob kuj yem. Ces cov no yog cov txiv puv luj, txiv puv luj zoo li no. Ces tsob ntawm no yog tsob kab tsib, tsob saum no yog tsob kuj yem, tsob kuj yem. Ces tsob siab siab ntawm no yog tsob kuj yem txiv neej no na. Ces tsob no yog, tsob no yog tsob poj niam, tsob txiv txiv txiv. Ces tom no yog cov puv luj, hav puv luj, hav puv luj hav tsawb zoo li no na. Txog teb chaws Xa Niam no kho siab kawg. Koj txhob mus saum ko. Tsis khov na. Seb puas ntxhab na, ntxhab dua hauv suab. Muaj qaib dub qaib dawb. Txiv neej lawv twb tsis xav dua ne, lawv dua Ub, cas lawv ntim cov no yom. Lub tsev no puas khov li? Daim ci ntses. Yog cov tso nrog mov nplaum ces noj no xwb. Ua cov ntses no tsis qab los? Ntses no tsis qab. Lawv cov tom no mus yuav pob kws los peb noj, noj pob kws los, lawv hu pob kws ntawm kev, lawv lub lauj kaub ntawm no hu pob kws, lawv hu pob kws ntawm kev no mus. Muaj ib co tseem me me hauv no, cov tom no twb ho txhawv txhawv thiab. Nej noj pob kws puas qab os? Qab tshaj plaws li. Ntau ntau, txhob noj pob txha mas yuav dua. Pob kws qab tiag no na.